أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. حسبنا الله نعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bersyukur kepada Allah dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin, bersalawat kepada Rasulullah dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Boleh kita awali ceramah kita dengan sama-sama bersalawat? Boleh? Sallallahu Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, di malam yang ke-19 bulan suci Ramadan ini, ya, kita masih semangat dalam menjalankan aktivitas, ya, setiap malam, yakni salat tarawih, insya Allah secara berjamaah. Saya mau tanya, di masjid kita ini tiap malam ramai dari malam pertama atau berkurang? Mappamula ga malam pertama makkoi? Atau berkurang nih? Nah, tapi biasanya itu jamaah-jamaah tetap itu, contoh ini yang di sebelah kanan, sebelah kanan biasa, tungke-tungke wenni, mattentu metto ronrona. Yang di sebelah kiri juga, ko metto ronrona. Ada sayap kanan, ada sayap kiri, ya. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, naulle taengngerang mopa ri Ramalang marioloe, paccappurenna Ramalang, cappa'na uleng Ramalang taung riolo, mello doangngi ri Puang Allah Ta'ala. Makkedaki, "Oh Puang, pasiruntuka sibawa uleng Ramalang mangoloe." Alhamdulillah, nabali Puang Allah Ta'ala, nakabulka Puang Allah Ta'ala paddoangetta, kita berjumpa dengan bulan suci Ramadan. Tapi di antara kita yang berdoa, ada juga yang tidak diijabah oleh Allah, ada yang sudah kembali berpulang ke rahmatullah. Maka untuk merasakan nikmatnya Ramadan, yakinkan dalam hati kita bahwa iyanai Ramalang paccappurengnge selama hidup kita. Apa-apa nangka muncul makkeda engka mopa Ramalang paimeng ai, de'to naulle maksimal ibadata. Bapak Ibu jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka seddi, ada seorang raja yang meminta fatwa, yang meminta nasihat kepada seorang ulama. Ye seddi raja meloi pangaja ri seddi to panrita, makkeda, "Werengnga seddi nasihat, naekia aja na malampe." Ya, apa ko malampe biasa teppa, ai, de' naulle tama. Pada mato biasa ni, di ko mengkalingaki ceramah na malampe, ai. Biasa digettama. Makkeda iro rajae, "Pangajarika, tapi iro nasehatmu maponco'na. Tapi meskipun pendek, singkat, tapi itu akan saya jadikan sebagai pedoman hidup." Makkeda iro to panritae, "Cilappami napuada makkeda iro bawang makkatenni masse." Makkeda, iyaro atuo-tuongeng linoe, semuanya pasti berlalu. Semua pasti berlalu. Bettuanna ada, agi-agi poleiko, engngerangngi ero makkeda, de'tu nannennungeng. Narekko napoleiki sussa, napoleiki sara, aja' mata lewa-lewa masarata. Magai? Karena semua pasti berlalu. Narekko napoleiki nyameng, napoleiki asennangeng, napoleiki kebahagiaan, aja' to takkalupa. Magai? Iyatu anyameng-nyamengengnge, yang namanya kesenangan, kebahagiaan, de'tu gaga mannennungeng, semua pasti berlalu. Jadi maponco'mi pengajaran ero, tapi betul. Mungkin dulu pernah kita merasakan dapat cuan, teppa mega tarale dangkangetta. Alhamdulillah. Tapi cappu matoi. Nulle riolo, puraki napole, asenna mega inretta, tapi alhamdulillah lunas matoi. Artinya apa? Dalam kehidupan ini, kullu man 'alaiha fan, segala sesuatu yang ada di dunia ini sifatnya sementara, semua pasti berlalu. Bahagia sementara, sedih sementara, kekayaan sementara, jabatan sementara, keluarga sementara, anak sementara, istri mana ke sementara? Ibu, oh Ibu, kira-kira narekko mate lakketa masaraki atau de'? Masara. Na idi, Pak, ekko mate beneta, masara to de'? Hah? Macawai. Sinnangnge makkeda onna naseng istri sementara. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Jadi, nah, pada toni wenne, iyaro cara aja na malampe, meskipun singkat, tapi mudah-mudahan ada makna yang bisa kita petik. Ya. Apa iko malampe ladde'i, biasa tappa de'ga tama. Ibu-ibu pilih mana? Tega tapilih, Bu? Maponco tapi tama maneng, malampe tapi tama cipolo. Ceramah waseng. Hah? Ceramah, ceramah, ya. Namu maponco yekko tama maneng mui, kan? Ko malampe ladde cara bicara dulu to. Jemaah yang dimuliakan Allah. Engka seddi aya'na Puang Allah Ta'ala lalenna Quran malebbie, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri. Telah Kami muliakan anak cucu Adam, pura ripakalebbii anak eppona Adam. Ye aya'e yekko inennu-nennui, kalau kita renungi ayat ini luar biasa maknanya. Pura ipakalebbi anak eppona Adam. Jadi sininna anak eppona Adam ipakalebbi maneng ri Puang Allah Ta'ala. Apapun latar belakangnya, apapun pekerjaannya, bahkan apapun agamanya, kalau dia anak cucu Adam, pasti Allah muliakan. Bukan hanya semasa hidup, tapi bahkan ketika mati pun anak cucu Adam itu dimuliakan. Lettu mate, iyaro rupa tauwe sitongeng-tongenna ripakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Taitani gare narekko engka to mate. Rekko engka to mate, dicemmei, dipaccingi, diwalung, disempajangi, lalu dimakamkan. Dipakalebbi anak eppona Adam. Pertanyaannya, apakah kita semua anak cucu Adam? Anak cucu Adam, apa engka to mangaku makkeda, iyaro naseng manusia itu berasal dari kera. Bahkan engka viral makkukue, engka naseng keluargana buaya. Ya. Padahal purani ipakalebbi di Puang Allah Ta'ala. Walaqad khalaqnal insana, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Telah diciptakan manusia itu dalam bentuk yang paling sempurna, sukku ancajingatta idi rupa tauwe. Jadi bettuanna ada, de tu nawedding itu natunai padatta rupa tau. Narekko siruntukki padatta rupa tau, siruntukki bali bolata, acawa-cawa mukki. Pa engka to tau, yekko engka keluargana sogi-sogi, puah, magatti newa ada. Ada grup WA keluarga. Yekko iyaro sogi-sogi e makkomentar ko grup e, puh, mega komentarna. Tapi iyaro yekko to kasi-asi kasi madodo-dodo pakkalinona makkomentar di grup e, degaga bati-bati. Padahal de nawedding ipandang enteng padatta rupa tau. Niga namissengi, nulle iyatu bali bolata, nulle iyatu keluargata, de'na sogi waramparang, tapi wedding jaji yekko mateki alena kai kuburu'ta. Betul tidak? Wedding jaji alena missengi maya'ta. Wedding jaji ana'na patemmerengngi akorang. Oleh karena itu, tidak boleh kita memandang enteng padatta rupa tau. Nigi-nigi pakatunai padanna rupa tau, majeppu, napakatunai tu anu, iya pancajiengngi. Contoh, iyako engka makkeda, "Iye mimbara'e magi de'na makessing?" Ada yang menghina mimbar ini, bukan mimbar ini yang marah, tapi orang yang membuatnya yang marah. Iyako engka tau iya makkeda, "Magi nakko modele'na iyanu?" Bukan orang itu yang marah, tapi penciptanya yang marah. Niga pancaji? Puang Allah Ta'ala pancaji. Iya Puang Allah Ta'ala de' nakkita. "Innallaha la yanzuru ila ajsamikum." De' naita Puang Allah Ta'ala fisikta, jasadta. Tapi iyaro Puang Allah Ta'ala naitai, "Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila aswarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Iya Puang Allah Ta'ala naitai atitta nennia pangkauketta. Dalam Al-Quran ada surah namanya surah Luqman. Iyaro Luqman, ya, fisiknya itu, magi namate? Fisiknya Luqman itu bukan gagah. De' namagaretta ero Luqman. Ekko taita ero Luqman, menreki biasa Mekka, biasa tu mitaki tu bolong-polong, makkoro itu Luqman. Bahkan sahabat Nabi itu Bilal bin Rabah, pabbanna Nabitta itu bangsa Ethiopia. Makkeda ogie bolong-polong. De' namagaretta, tapi Allah muliakan. Kenapa? Pangkaukenna. Bilal bin Rabah, oh, to bolong-polong, de'na magaretta, tapi Allah muliakan. Luqman, menjadi surah dalam Al-Quran, surah Luqman. Iyaro Luqman, namagaretta mui Pak Aras na Luqman. Tapi asenna Pak Aras jaga ko Korangnge. Ekko Luqman, ada namanya, bahkan menjadi surah Luqman. Karena Allah yang dilihat oleh Allah adalah hatinya dan perbuatannya. Jadi pada engkaki sisampungeng siri padatta rupa tau. Pa iyatu Nabitta, de' napoji pacumpai sirina padanna rupa tau, de'. Suatu ketika, pura massempajang mangaribi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, manre-anrei Nabitta, makan daging onta bersama sahabatnya. Purana manre daging onta Nabitta sibawa sahabatna, mohon maaf, tiba-tiba engka siddi sahabatna Nabitta nakelo. Nakelo aga senna? Ya, jadi napattarui. Nakeloi, buang angin tidak sengaja. Tappa, mettu ko cedde'na Nabitta. Tapi mohon maaf, Pak, engka tu biasa, kadang-kadang ada orang buang angin, maloppo suarana tapi de'ga baunna. Engka to biasa, de'ga saddanna. Tapi baunna. Masya Allah. Ni sahabat e termasuk kategori kedua. De' memang ga saddanna, de' ga missengi, tapi Masya Allah. Iye baunna. Na iyaro sahabat e, iya pada-pada mato idi, iya ko tappa maddeppu-deppungekki na to tappa engka mettu, tappa biasa tu makkutana, biasa massappa, "Niga mettu? Niga mettu?" Biasanna tu, iyatu makkutana bunge e. Iyatu massappa bunge e biasana, iyatu mettu. Makkutana, "Niga? Ni, siapa yang buang angin? Niga makurang aja?" De'gaga melo mangaku. Na iyaro kasi sahabat e liwa sirina, Pak. De' nasangajai. Ya Nabitta naisseng taunna. Nabi tahu orang itu. Tapi Nabitta de' nalo mappodangi. Nasampungengi sirina sahabana. Makkutana sahabana, "Siapa yang kentut?" Oh, iya, macedi sahabat e sesa. "Siapa yang kentut?" De'gaga melo makkengo. Akhirnya makkeda, engkana sahabat mette makkeda, "Taro motoria." Yekko de' naelo mangaku taro motoria, naekia nappaki tu pura massempajang mangaribi, loki tu matu massempajang issa. Yekko matu lo massempajang issa tauwe, iyaro mettue matanra moto tu tappa messu majjenne. Jadi nigi-nigi matu messu majjenne, ai, iyanatu taunna. Tapi aga naseng Nabitta? Di sinilah kebijakannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Oh sahabatku, sininna pura manre daging onta, assumanna ko majjenne." Makkeda iro temmettue, "Hai, alhamdulillah, salama'ni, napassalama'ki Nabitta." Akhirnya iyaro sahabat ka pura manengngi manre daging onta. Termasuk Nabitta pura maneng manre daging onta. Akhirnya sahabat itu berdiri semua mengambil air wudu. Maccue toni denre ro temmettue. De'na gaga misseng makkeda niga mettu. Namu iya de' to wisseng makkeda niga tu mettu. Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana menutup aib sahabatnya. Makanya itu makan daging onta itu berbeda para ulama. Makkedai pangulutta Imam Hambali, makan daging onta membatalkan wudu. Makkedai pangulutta Imam Syafi'i, makan daging onta tidak membatalkan wudu. Ya. Jadi begitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu mohon maaf, yekko engka sibawatta buang angin. Aja tu massappa. Ya apa idi, biasa yakkelo-kelongi. Engka tu ngelong-ngelong, aga elong-elonna ro. Bambang. Tu siapa? De'na wedding, hanya tasappai, hanya tasappai, makko bawani. Makko bawani. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Allah telah memuliakan manusia, maka mestinya kita memuliakan sesama manusia. Jadi, engkaki sipakalebbi ri pallawangetta. Karena siapapun yang menghina manusia, Allah murka. Bagaimana Allah murkanya kepada iblis? Yaitu iblis, "Wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum." Jin itu lebih dulu diciptakan dari Adam, dari api yang sangat panas. Jadi iblis itu lebih senior. Iblis itu dulunya bernama Azazil, bukan iblis namanya, Azazil. Azza yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi dihinakan oleh Allah karena menghina manusia, menghina Adam alaihissalam. Apa itu iblis? Dari golongan jin. Jin itu dari mana? Jin itu dari api. Api itu bahasa Arabnya nar. Api itu bahasa Arabnya nar. Dulu iblis, dulu jin dengan malaikat itu sama-sama di surga, ya. Jin itu dari api, api itu bahasa Arabnya nar. Malaikat itu dari cahaya, cahaya itu bahasa Arabnya nur. Jadi seddi nar, seddi nur. Aga pasilaingengnge? Seddi alepu tettong, seddi wau suju. Bettuanna ada. Jin itu memang selalu ingin tegak, berdiri, dan tidak mau tunduk. Sementara malaikat nur, ada huruf wau, maknanya malaikat itu tunduk, patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narekko engka rupa tau, de'na elo suju ri Puang Allah Ta'ala, selalu mau tegak, selalu mau membusungkan dada, de'na elo suju ri Puang Allah Ta'ala, de'na elo pasujui ulunna ri Puang Allah Ta'ala, berarti dia ada sifat nar. Ada sifat jin. Minal jinnati wan nas. Ya. Jadi setan itu ada dari golongan jin dan ada dari golongan manusia. Makanya hadis Nabi dikatakan, "Yekko uleng ramalangngi naseng Nabitta, pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setan itu dibelenggu." Nekia maega tau purani itutu babanna ranaka, jokka si makketto-ketto. Elo timpai, tegena nakenna ye makketto-ketto e. Melo timpai babanna ranaka, tau engka de' nappuasa uleng ramalang. Ustaz, magai iya jama-jamakku pattukang batu, jama-jamakku buruh di pelabuhan, jama-jamakku kerja berat, de' ulle mappuasa. Yekko de' taulle mappuasa, tette'ki niat mappuasa baja. Tette'ki niat mappuasa baja, tahangngi sampai mana kita mampu. Contoh, majjamaki lettu mappammula ele, gangka tette 2. Tette 2, tette 3, ai siladdani pasirapi nyawata antara hidup dan mati, baru boleh membatalkan puasa. Tapi ya kele-kele tappa minungki kopi mattole-tole, wah, de'na cocok. Jadi tetap kita harus menahan lapar dan dahaga sampai mana kita kuat. Nih, apa yang nasaba mega jamakku, Ustaz? Ngopi-ngopi pagi-pagi itu yang tidak boleh. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.